Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдин кьил кутазва. Къенин чи гунугни Марвар литература кӀватӀалдай жервал я. Чна са шумуд йис идалай вилик Алам журналди вацран 20, майдин 20, Лезги Няметан хайи югъ, лезги поэзиядин югъ яз эланнавай тир. ГьакӀ хьайила, чна къенин юкъуз гьа югъ къейдзава, лезги поэзиядин югъ. Къе чна гьа югъ пака ва къе къейдзава хьи, вучиз лагьайтӀа къе вахаднавай югъ я, чаз улубрин кӀвал анжах тек са вахаднавай къарж гузва. ГьакӀ хьайила чна пака гьа югъ къе къейдзава ва чна виридавай тӀалабда хьи, пака низ имкан аватӀа, мектебра, клубра, нивай гьина жезватӀа гьанрани лезги поэзиядин югъ къейдрай. Ахпани хьизда. Накь СтӀал Сулейманан хайи югъ тир, Урусатди 155 йис юбилей СтӀал Сулейманан гегьенш къейднава ва гьакӀни гьа югъ, накьан югъ Дагъустан поэзиядин югъ я. Чна къейдзава пака гьа югъ лезги поэзиядин югъ я. ГьакӀ хьайила ибур чара-чара кьар Дагъустан поэзиядик аварарни, даргиярни, кумукарни, лакарни, амай халкьарни вири галай чна къейдзавай югъ лезги поэзиядин югъ я, Лезги Няметан хайи югъ. ГьакӀ хьайила, за квез виридаз и югъ мубаракзава, квез виридаз суварар мубаракрай. Чи мярекатдизни куьн атурай, рагъ атурай. Ахпа чи Эйваз муаллим, Марвардиз ам авай тир вучтин, адет авай тир, цӀийиз атайбур капарал кьабулдайвал. Ина са кьвед-пуд кас ава цӀийиз атун, Санур ава, са жегьил гада, ахпа чи Завир муаллим ава, сад лагьай сефер чи межлисда иштиракиз. Замир лугьузвай жегьил гада ава. ГьакӀ хьайила ша чна ибуруз капар ягъай ва ибуруз чна Куьн атурай, рагъ атурай. Куьн атурай, рагъ атурай. Жегьил гада мад атай. Там лап хъсан. Ша кван, я чан шаир, ша кван. ГьакӀ хьайила чна къенин чи поэзиядин мярекатдин кьил кутазва, къенин юкъуз низ гьи шиир кӀанзаватӀа, гьада гьа шиир лугьузва лезги поэзиядикай чешнеяр яз. Жуван лагьайтӀани жеда, масадаз лагьайтӀани жеда, Лезги Няметан шиирар лагьайтӀани жеда ва маса чи классикрин шиирарни лагьайтӀани са проблема авач, къенин мярекат ихьтин я. Буюр, Эйваз муаллим. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагърай, чун мад сефер агатна. Къенин ризкьи суьгьуьр хьуй, чи экуьнал атанвай квез и чӀаван хийир хьуй. Алатай Марвардилай къенин Марвардалди са дуьньядин кӀвалахар хьанва. ГьакӀ чи Марвард уьмуьрда, чи эдебиятдин, поэзиядин уьмуьрда. Къе чаз Камран муаллим Аламдин сериядихъ галаз акъатнава, ктабар гваз атанва. Чаз чи классик лугьуди за, Ядулла Шейдаева «Туькьуьл верцӀи йисар» ктаб гъанва. ГьакӀни чи Гьилал Аскерова ктаб гъанва, ада Нураддин Шерифовакай кхьенвай. Чан сагърай, ктабдал зегьмет чӀугунва Варис стхайрин, Вакъиф муаллим, Камран муаллим, гьакӀни гьабур акъуднавайбур. Римма ханум, я гьа Римма баху рикӀел алаз, я чан Римма баху ваз рикӀел алаз. Ахпани чаз къе гьамиша Загьир муаллим чаз хазва тир, чан сагъ хьуй. Гьакӏ чаз Гуьлтекин ханум авай, заз чирвиляй адан ктабханада чир лугьуди, адан буба рагьметдиз фена, накь вилик къуз жен. Чи Абдулжан, Аллагьди рагьметрай. Аллагьди сабур гурай. Зи кьатӀун рикӀ яш галайда стӀул туш, кӀанивилин тӀем галайда кьезил туш, жув кьанавай са рикӀ я зун, са цӀил туш, байихрани хайи чӀалан гел авай. Забитан гьал жуванди хьиз кьатӀана, Эминан тӀал рикӀин кьиляй атана, Нямета чӀал хуьда за уф тагана, гьалал сура рикӀин кьиле тӀвек авай. Лезги Нямет чи рикӀин кьиле тӀвек авай шаир хьана. 52, 53 йис уьмуьрна, вичелай ирс туна, гел туна, гел тур ксарин гел хвена кӀанзавайди. Гьавиляй чна шаз инал къарардиз атана хьи, чун а касдин тӀварцӀал, а касдин экуьнал кӀватӀ жез. Заз кӀанди хьи, чун садани айиб тавурай, чун айибай ксар акуна заз сад зур, хьи бес лезги поэзиядин югъ авай. Лезги поэзиядиз са сан къене 10 югъ хьурай. Заз кӀанди Забит Ризванан гьуьрметдин поэзиядин югъ, са маса шаирдин поэзиядин гьуьрметда, лезги поэзиядин югъ, шиирдин югъ, адан Заланвал са шейни авач. СтӀал Сулейманан поэзия югъ хьана Дагъустанда, Аллагьди рагьметрай, гьамни чи шаир я. Гьадан вичин ирс гел тунва. Гьайиф хьи, дуьньяда виридалай пара дегишарнавай шаир СтӀал Сулейман я лагьана Агьед Агъаева Лезги газетда кхьена. Заз и гаф зун рикӀяй акъатзавач, заз хажалат жез. Вучиз дегишарзава? Авайвал туна кӀанда, мад кхьена Кьей Рамазан, чан Рамазан авуна, адакай Кьей Рамазан. Ихьтин шаир, и кхьейвал турла аяр я, идеологиядиз элкъуьр тийин лазим я. Гьарда вичин Сулейман, гьарда вичин Эмин, гьарда вичин флан касдин ирс авайвал та хъсан я. Жи лезги поэзия, вич поэзия, за лугьуда хьи, инсан, за йикъара гьадакай фикирна, са шиирни кхьена, инсан ичӀи чилел атанвай туш. Инсан ацӀай чилел атанвайди. Инсан атайла и чилел ван авайди, музыка авайди, къушар авайди, тӀакь авайди, пӀакь авайди, инсан къведалди ичӀи чилел алач хьи, берекат авайди, ризкьи авайди инсандиз, ман вири авайди. ГьакӀ хьайила поэзияни авай. Поэзия, Руслан муаллим, са суал гани, сад лагьай шаир гьим хьана, сад лагьай шаир зун хьана, кас. Гьа чӀавуз лугьуди. Гьадалай физ хквезвайди гуьнаш ман, это дат кӀанара. Чуьнни ватиз, чуь рикӀел алама, за чиди зу рикӀел алама. Ктабда чуьнни ватиз. Поэзия, халкь атай къалай поэзия ава. Шиир гафуниз тӀем гун, гуж гун, къуват гун лагьай чӀал. Гаф шиирдив лагьайла, фикир кьакьан жезва. Хъсан я хьи чаз атай къалалай чун жи бадейрин, дидейрин лайлаяр ава, жи дидейри чпин тӀал иливардай кӀалубар ава, лиллияр ава, гьабур чаз вири ава. ГьакӀни лезги поэзия лап зур бередилай, албан девирдилай чаз лезги поэзиядин векилар чизва. Гьабурун эсерар, хъсан я хьи жи шаирри, жи алимри гьабур кьечӀезва, гьабур гъилелазва. Вакъиф муаллим чаз лезги поэзиядин антология ктабда гьи девирдин шаиррин эсерар чара-чара чкайра кӀватӀна, чара чкайра тупӀалайна, гъилелайна, гьабур вири чав агакьар хъувуна. Чан сагъ хьуй, Вакъиф муаллим. Югъ ава, тӀалди хъвер шупӀна рекьида, мелекди хайи рикӀ четин галкӀида. Шаир, яваш рахух, ви мез алкӀида, дуьнья икӀ атанва, гьа икӀ фида жед. ТӀамбурдив къугъвамир, тӀамбур хата я, мисмар гатазвайди ракьун кутӀа я, уьмуьр са герен я, гъаб я, чуква я, дуьнья икӀ атанва, дуьнья гьа икӀ фида жед. Цлакай гаф рахан гъвечӀи рахун я, гафункай цал хран чӀехи кьатӀун я, гунагьрин заланди рикӀе акьун я, дуьнья икӀ атанва, гьа икӀ фида жед. Амма пеле жемир, хъвер хьурай мецел. Туькӏуьра, куькӏуьра, яргъа тахьуй эл, и лугьун кьиле тур, рикӏел хуьх эвел, дуьнья икӏ атанва, гьа икӏ фида жед. Уьмуьрдал кьару хьун, чӏалал кьару хьун, са хеле беш гъана, са хел къуру хьун. Айиб я, шаирар, айиб туш, шаирар са кӏус хару хьун. Дуьнья икӏ атана, гьа икӏ фида жед. Къавах цик акъвазда, дугул саф ятӏа, ятар фад ацукьда, ятар, чешме фад ацукьда, ятар каф ятӏа. Къе Эйваз кьунвайди гьидан гаф ятӏа, дуьнья икӏ атана, гьа икӏ фида. Дуьнья саламат хьурай. Цуь чан сагъ хьуй. Я стхаяр, и шаирар пара харук я. Им заз кхьена шиир я. Чун мукьвал-мукьвал кикӀидиз я, и жемяр дерик. Чан сагъ хьуй ци вирида. Къе чаз Бести ханум хтанва Марвардиз. Бести ханумдикай заз чараз рахаз кӀан. Гьавиляй рахаз кӀанзава хьи, Марвар сифте туькӀуьрдамаз сад лагьай йикъалай. Марвар жеда лагьайла башламишнавай тир ягъаз, рекьиз, техкъириз, бубайриз къугъиз, масабур ава. Вуж ятӀа, зикӀна къвезвач чуьз. Бакида чна Марвар фена, дараматда чка къачуна. Вад-ругуд йисандикай садни Бести ханум, Римма бахти атана, Вакъиф муаллим, Абирдах, Матима, Камран муаллим, зун Матимала инал гьазди. Гуьнаш муаллим атанти, Зиятхан муаллим. Инсанар атанти гьа пун къе хтанва. Заз акуна пара хуш я. Вични Бести ханум Бакида Марвар аваз кьван са сефердани хкатнач. Чан сагъ хьурай. Пара тахьуй, са арадилай кӀел хъийида са шиир. Возьму Василь Константинович, ва, ва, саран хурал. Са шей за лугьун хьи, къенин межлис жи Марвардин 80 лагьай межлис. 80 лагьай, берекат. Иман са юбилейдин. 11 йисалай пара хьана ман, Иван Иванович. 13 йис я, жи, 13. 11 йисалай пара. 11 йисалай пара я. 11 йисалай пара. 13 лагьай йис хьана. 13 лагьай йис мартдиз. Акила уже май хьана, кьве варз хьана, 11 йисни кьве вацра 80 межлис тухвана. Къе 80 лагьай межлис. И 80 межлис. Къе юбилей межлис, юбилей мад сефер квез мубарак хьурай. Хачмаза, ахпа Бакуда, КцӀара, Ахцегьа, Дербент театрда, Къебеледа, Къебеледа, Ахцегьа, Худатан хьайила, Махачкъаладин ктабрин кӀвале, еке залрин кӀвале. Лежетдал. Лежетдал гамавай, чпирдал клубда хьанвайди. Чна хъсан адет кьун тийиз я, тахьайтӀа хуьруьн клубра тухузвай чна, мектебрин галаз. Команда хьана. Ахпа пандемия чаз амай гъана, са пуд-кьуд чка хьана, мад кьуд хуьре хьана чаз. Еке клубда хъсан тедбир. Халкьдин вилик чун датӀана хьана. ГьакӀ хьайила чаз пара хуш я 80 лагьай мярекат куьн вири акван. Сагърай, Эйваз муаллим. Эйваз муаллим, и 80 мярекатдикай тек са мярекатда хьаначзавай хьи. Сада хьанач. И Вакъиф муаллимни гьа са кьве мярекатда хьанвачтӀа, пуд мярекат. Амма абуру вирина хьанвайбурукай сад я. Вакъиф муаллим, и 80 мярекатдин вине агъуз са цӀийи вегьена, жуван гафарни лагь, жуван поэзиядикайни, ви рикӀе авай гафарни, крарни, Лезги Няметакайни, маса ваз ви рикӀе вуч аватӀа, буюр. Лап сифте накь Агъа СтӀалдал къейд авур СтӀал Сулейманан сувар мубаракрай стхайриз. Кьвед лагьайди, къе чна къейд ийизвай Мегьамедалиев Нямет Нифталидин хцин сувар къейд ийизва, гьамни мубарак хьурай. Къе за кхьена адани эцигна, зун чинани. Фейсбукда чин эцигна. Ахпа мадни са лугьуз кӀанзава заз, са кьве гафни лезги чӀал ктабдикай, вад лагьай синифар патал ктаб акъудна за, ахпа Магьачкъаладиз, Жаклин Мейлановадиз ракъана, ахпа бес лагьана, жи патал лагьана терминар икӀ я, цуь патал икӀ я. Лагьана чун цвелай чешнедиз хьана кӀанзавайди лагьана за, дегиш хьана кӀанзавай. ГьакӀ хьайила жи пата эсерда вакъиаяр прогноз авун. Мисал чун лугьузва, Забит Ризванова элдин тӀалабун. Ахпа дигизда Асландин рикӀ повестда са чӀук, Гьаким Къурбана ва илахир. И ктаб бес лагьана, чидиш малан квез ихтияр гудатӀа а пата терминар дегишардай. ГьакӀ хьана, и Рухсара ханумдини Магьиради акъудна ктаб, сад, кьвед, пуд, кьуд лагьай синифдин ктабар кирилдал я, чан сагъ хьурай чпин, и гатуз акъудайвал я. Маракьлу хьухь лагьана чуьз-зуз. Ана за, и терминар пара маракьлу я хьи, ибур кьабулдай гьал туш. Вучиз лагьайтӀа багълайижи лезгидал акал я. Ахпа Дагъустан пата союз я. Ахпа лезгидални союз я. Актив гьал къвезва ана актив падеж. Алатай чӀав къвезва чун алатай вахт. Ина дегишвилер ма 120 терминди за лезгидал элкъуьрнава, ахпа абуруз хуш къвезвач. Валда сложное предложение хьи. Сложное сочинённое предложение, пунктуация дегишна. Ва яхъ да имя существительное хьи лугьуда. Яда имя существительное туш, тӀварар я, исим я, лап бедаялда арабри исим лугьузва, чна лугьуда исим. Ва азербайжан чӀалал исим. Дагъустандин къалу кьазва, Бакуда авайбур куьтӀзавач. ГьакӀ хьайила спорный месэлаяр ама, кьуд лагьай синиф ктаб акван, ада вуч лугьуда, депутатди. Депутатди вуч лугьуда, гьадалай кьулухъ мярекатда акъваздач зун. Рекьел кьван ктаб акъудда. ГьакӀ хьайила, Максим муаллим, поэзия лагьайла, вун галачиз жи поэзия са вири жезвай туш. Гьакила вун инал алазма, вуна жуван цӀийи шииррикай кхьенва, я тахьайтӀа куьгьнебурукай, я тахьайтӀа ваз лугьуз кӀанзаватӀа масадай шииррикай. Буюр, гаф вид я. Эвелда са гаф лугьун рази я мярекатдал. Рагьметлу Няметин муаллимдихъ галаз зун 75 лагьай йисалай виликдай чун таниш тир. Жи эсас лагьай йисуз сатирадиз куьмекнавайди Лезги Нямет хьанвайди, вучиз лагьайтӀа ада тенкьиддайди. Ам жи дернекдин, «РикӀин гаф» дернекдин регьбер, зунни катиб тир, протокол кхьизвай. Тагьлилзавай тир чна шиирар, ада хъсан тенкьиддай. Зазни тенкьиддикай хуш къведай. Тенкьид, зун тахсир заз чина лугьун, им итимвилин гаф я. Вуна гуьре Лезги Няметдин и хасият лап гуьзел хасият тир. Амма вичин халкьдихъ рикӀ гузвай са инсан хьиз, хъсан эдебиятчи хьиз, хъсан муаллим хьиз чаз виридаз чизва. Ну, гьар гьалда са зун ва пара инсанар, месела, Забит муаллимдини, Нямет муаллимдивай тарс къачунвай инсанар я. Абуруз Аллагьди рагьметрай, амма абурун чандин сагъвал. Гила ижаза гайитӀа чна, Камран муаллим, и цӀийиз кхьенвай, лап кутаз хкатнавай шиир я. Межлисрин чӀехи тамада Эршадиз. Шаирдин рикӀ авай дуст. Авайди я чахъ са дуст чи дустарин арада. Хъсан межлис тухудай жеч ам хьтин тамада. Гьина межлис хьайитӀа, аквада дуст гьана вун. ГьакӀ билбил хьиз рахада, гъиле кьуна микрофон. Халис шаиррихъ галаз дуствал ийиз мукьвалай, вишералди шиирар лугьуз абурун хуралай. Вун такурла дустариз, къведай туш харай дуст. Нагагь шаир туштӀани вун, я шаирдин рикӀ авай дуст. Гьар хуьре, гьар убада чун фанатар вири ви, течирбуруз чир хьурай, ам Эльшад я пириви. Сагъ ol, Максим, сагъ ol, чухсагъ ol. Кхьихь къелем. И дуьньядин дердер пара, я кьан тийир дарман, дава, лекьер сад-кьвед, пехъер пара, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Амач лугьуз гьахъни дуван, чир хъжезмач дустни душман, инсанвиле амач инсан, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Гьарда вичиз якьуриз тай, дуьнья хьана кьве патахъ пай, са пата яд, са пата цӀай, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Гила атӀай чара хьана, чукӀурдайбур пара хьана, дуьнья уьзуькъара хьана, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Зи бахт хьана завай яргъаз, уьмуьр физва акваз, акваз, са вун хьана амукьай заз, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Миллет гьеле ахвар ама, кьилиз тефей са кар ама, захъ лугьудай гафар ама, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Гуж хьана икӀ илгьамдин сим, къуьзуь жезва шаир Максим, къун тавурай анжах накъим, кхьихь къелем, кхьихь къелем. Муьгьуьббат я, муьгьуьббат. Ам галачиз жезвач ман. Зун жув жувал аламат я, кхьиз жезмач шиирни. Вучиз жезва зи шииррин эвелни вун, эхирни? Ахъайна ша ашкъид ктаб, кӀел хъийиз за кьилелай, вун алудиз алахъайтӀан, алуд жезвач рикӀелай. РикӀел хкиз зи азизди чи сифтегьан гуьруьшна, акъудзавач на зун рикӀел, завайни вун къимишна, рекьидалди гьа икӀ чна, ялирвал я пар адан, им вуч шей я чузуртӀана, муьгьуьббат я тӀвар адан. Вун къвед яни, лиф яни, лагь, гьи мукан къуш я вун? Акъудна зун завай на, капӀ рикӀиз хуш я вун. Вун акуна атӀай пагь, кьамирна заз им гунагь, икьван гуьрчег, я Аллагь, мелек ятӀа, туштӀа вун. Вун суьгьуьрин, жадуйин, авуна бейгьуш на зун, жеч гьич ваз тай барабар, гьакьван гуьзел руш я вун. Зун са кардал чӀалахъ я, види им вуч дамах я, Илагьидин кӀвалах я, къе зи рекьел тушна вун. Чалабу атана. Чалабу. Магьмуд Чалабу хтул. Гьа, хтул, Аллагьди хьурай. Атана чна цӀийиз. Ма шаир дуст, им пана ваз ядигар. Рази хьурай Аллагь, чухсагъул, Максим, сагъ. Межлисда шаир хьанвайди ва сад лагьай зун ва шаир. Шаир, рикӀ авай шаир. Вунда шей, жанлы энциклопедия. Жан сагъ. Муаллим, зун дерс. Шумуд йисуз кӀвалахзава мектебда, зун цакьай шей туш. И Лезги Нямет, Аллагьди рагьметрай, и ктабар за белки шумудра кӀелнава, кӀелнавай кӀелиз кӀанзавай заз тир гьатта, заз акунвай гьам сад лагьай сефер, вучиз лагьайтӀа 68 йисалай. Заз къе кӀанзава хьи, поэзия лагьайла, Лезги Нямет лагьайла, шиирар гьабур пара лугьуда, за гьа са куьмек лагьана, шиир лагьана, бес гьа, заз гьабур пара. Са жуван лугьуда, сад Лезги Няметан шиир. И ктаб кӀелдамаз, эвелни заз Ахъая Акваздини Мугьман ша заз шиир. Заз ида са рикӀ алама, са кеф жеда. За гьам кӀелен. Чил лацу тир хьанва чуру, ахпа жеда яру, цӀару, хъижедалди таран пешер, къиб чил хьиз кьуру, эй инсанар, гьатайла, гатайла чун гару, хиялрикай карван хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Вич хиялрин сарван хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Йикъар кӀватӀ жез жезва йисар, йисарални парсарал хьиз пара чӀавуз жеда тарсар. Йисарин сур камара, кар кӀевера гьатай ксар, эй лукьманар, дидедин чӀал хуьн паталди, тахай чӀалал гана тарсар, хайи элдиз дакӀан хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. ТӀвар кьакьан вич аскӀан хьайи девран акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Уьмуьр дагъ я, уьмуьр дере, уьмуьр багъ я, вулкан, кьере. Акур чӀавуз уьмуьрдин рехъ тушир шегьре, эй жаванар, гьатна кӀеве, рикӀ гьамиша Къубан хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Фикир даим алван хьайи фонтан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Хъжедамаз дустар чара, тежедамаз гьич са чара, арушдамаз кӀвачер тахсир, къуьлегъар хьиз хам крчара, эй уьмуьрдин мягькем пунар, кӀватӀ тавунмаз, гьат тавунмаз мез ракьара, мадни пара, кьиле даим тӀурфан хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Захъ кӀвал ава кьилел кьадай, дуьньяда авай иллер вири, захъ сал ава кьилел кьадай, ирид цавар, чилер вири, захъ чӀал ава вичихъ хадай планетар, варцар, гъетер, дагълар, гьуьлер, чуьллер вири. Эй алемдин азиз чанар, тебиатдин пак мизанар, рикӀин къене амаз дири, шаир хьана пашман хьайи инсан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша. Шиирдикай душман хьайи тӀурфан акваз кӀанзаватӀа, зи кӀвализ ша, зи кӀвализ ша. Чаз виридаз и сувар мубарак хьуй, поэзиядин сувар. Лезги поэзия. Лезги поэзия, Лезги Няметан тӀварцӀи тӀварни ава. Чи халкьдин чӀехи шаир Лезги Няметан руьгьдиз кхьенвай шиир кӀелда за. Лезги Нямет, ви экуьнал кӀватӀ хьанва чун атана, чи рикӀера авазва вун, кьегьал кас хьиз датӀана. Майдин юкъуз лезги дидед и дуьньядиз гъана вун, хайи элдик рикӀ кудай гъед, чӀехи шаир хьана вун. Дан кӀвади хьиз хуравай рикӀ элдин рекье куькӀуьрна, дидед чӀалал ашукь яз гьикӀ жавагьирар туькӀуьрна. ЦӀайлапанар, харар хьана ви уьмуьрдин рекьерал, марфар, живер, чиле хьана вун акъвазай нуькъверал. Вун са дагъ хьиз хкаж хьана, вилик чи чӀал дакӀанда, вун са рагъ хьиз даим кана шииратдин майдандал. Лезги Нямет, ви экуьнал кӀватӀ хьанва эл атана, чи рикӀера авазва вун, кьегьал кас хьиз датӀана. КӀелиз зани ятӀа. Зани Лезги Няметаз са шиир и кьван чӀавалди элкъуьрна туш. Вот и къуз къвез лугьуз са шиир зани кьана, хкудна жуваз рикӀиз ксан авурди гьатайди, за элкъуьрда. Ахпа мадни заз са кӀус макьам кутаз кӀанзавайди, просто чиз иер. Чири туш. Чири туш, просто и шиир гьадал кӀелайтӀа иер жеда са кӀус. Са тӀимил ятӀа, звук са кӀус ахъая. Беден куз-куз, ишигъ гуз-гуз, батиндивай къакъатна зун. Са гатфарин гуьзел юкъуз дуьньяд винел акъатна зун. Чилихъ булвал аваз-аваз, затӀни бул яз жагъанач заз. Аялзмаз, кьеб кӀвалзмаз, етимвили гатаз-гатаз, заманадив аватна зун, агатна зун. Дуьм-дуьз рекьиз аватна зун. Эхна кашар, эхна лашар, гьална яшар йифез ухшар, къавална шар, таяр-тушар, къвазарна чеб чпиз къаншар, кьве кам вилик алатна зун, шиирди цӀуз аватна зун. Чинал текъвез, дабан эгъвез, кас хьиз экъвез, къеняй элкъвез, турунив нез, тумунив къвез, вил акъудиз, катиз къекъвез, кӀандайбурув агатна зун, мадни агъуз аватна зун. Беден къени кузама зи, рикӀи ишигъ гузама зи, кьилел атай кьисайрикай кьиле турфан зуз ама зи. Авач кӀусни галатна зун, амач кӀамуз аватна зун. Эл паталди экуь рагъ хьиз кузва даим циферикай, йиферикай хкатна зун. Им за элкъуьрна, тамашин. Сгорая, свет с собой неся, отважно в мир врывался я. В один весенний ясный день на этот свет явился я. Но благодатная земля насытить счастьем не смогла. Меня младенцем с колыбели в сиротство рубище одели. Я в мир в назначенное время ступил, неся достойно бремя. Побои, голод испытал, дни словно ночи проживал. Оставив сверстников беспечных средь споров и противоречий, на шага два вперёд бежал и страсть поэзии познал. К тем, кто тайком мне яму рыли, мужчинами лишь с виду были, меня предавшим и не раз, готовым выколоть мне глаз, я сблизился, как ни крепился, неумолимо вниз скатился. Боль и теперь мне душу жжёт, но в сердце свет ещё живёт. От выпавшего мне на долю меня колотит и трясёт. Но я нисколько не устал. Вниз падать больше я не стал. Покинув сумрачную ночь, я людям, словно солнца луч, свечу бессменно из-за туч. Чан сагърай. Мадни са шиир кӀелда за, Эйваз муаллим. Заз пуштуниз кхьенвайди кагъаз, са варз вилик, са дишегьлидиз, вич Саратовда я лагьана, вичиз гадаяр ава лагьана, гадайриз чизвач лагьана лезги чӀал. Вичиз пара бегенмиш хьана, хуш атана цуь шиирдикай, Эйваз муаллим, зи чӀал рекьимир. ЖезватӀа лагьана гьада урус чӀалал перевод ая ман лагьана, перевод ая лагьана, вичи гадайриз къалуриз кӀанзава, гила вичи душман фикир вуч ятӀа. Зидни дуьз лагьайтӀа рикӀин авачир и фикир. Ахпа за элкъуьрна и шиир. Чан сагъ хьуй чи. Гьада чан сагъ хьуй, гьада акъудна зун. ТахьайтӀа за фикирзавайди завай алахъдач. Гъиле кӀвалах ахпа, за фикирзава хьана жеда. За куь хатур хьайи касдиз къван гуда, чан амачтӀа и дамардай чан гуда, куьнуь гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӀал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг, чириз икрам я цавариз килиг, алатай къвезвай чӀавариз килиг, зи чӀал рекьимир. Цаву кьакьанвиле шиир авачтӀа, хьинра са гьарай, фикир авачтӀа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етим таз, патанди кхьиз, авай гаф лагьайтӀа элкъвена ккӀиз, тӀимил я амайди чӀехи цӀал чкӀиз, цал чкӀиз, зи чӀал рекьимир. Аку, харца фида хуьн тахай ябу, кьел тӀуьрда яд хвада, чӀал кьейида агъу. Тежервал сурал чи несилрин тфу, зи чӀал рекьимир. Са рекьел къвен тийиз жезвачтӀа чӀалахъ, жуван гаф авачтӀа на патанди лах, я стха, рикӀел хуьх, туштӀа вун Аллагь, зи чӀал рекьимир. ТахьайтӀа масакӀа ванер къведа чаз, экв къведач, Кьвал къведач, къванер къведа чаз. Я туштӀа, ша санал рекье тун айваз, зи чӀал я кьимир. Камень брошу того, кто обидит вас зря. Не останется сил, жизнь отдам не щадя. Всё, что дорого мне, всё, что есть у меня, язык не убивайте мой. Посмотрите на краски цветов средь равнин, поклонясь до земли и взглянув в небо синь, с дней прошедших времён до грядущих седин, язык не убивайте мой. Если стих не достиг пиков горных вершин, нету мысли в строках, крика пылкой души, разговоры спешите скорей завершить, язык не убивайте мой. Слово чуждое часто лежит под рукой, а своё в стороне, сирота сиротой. Скажешь правду, и мир обернётся войной. Язык не убивайте мой. Жажду жгучую пресной водой утолить, а язык погубив, горечь яда испить. Чтоб потом не пришлось нас потомкам судить, язык не убивайте мой. Если слово родное никак не найти, лишь тогда можно смело чужое вплести. Ведь не боги, а смертные вы во плоти, язык не убивайте мой. А иначе послышится чуждая речь, закидают камнями и голову с плеч. В путь последний айвазы придётся облечь. Язык не убивайте мой. И шиирдилай кьулухъ гила шиирдин хъсан давамзавайди Эльшад я ман. Эльшад, буюр. Эльшад, межлис тек са шаиррин межлис туш, межлис шиирар лугьуз, шиир кӀелна. Поэзия. Заз гьа эхирдал кьван Бажиханум Исаева, динаш. Шаир лагьана. Лезги сисимдин, лезги поэзиядин и шадвилин авраздал алтӀуш хьанвай, алтӀуш хьанвай гьар садаз къенин югъ барка ийиз кӀанзава. Жи поэзиядин, жи сисимдин виридалайни вилик кьилевай, хьанвай Лезги Няметаз Аллагьди рагьмет гурай, адан руьгь шад хьурай. Гьада кхьенвай са шиирдални авализ кӀанзава заз. Азиз дустар, къенин и шад межлисда авай михьи рикӀер, михьи гъастар, квез мехъерар мубарак хьуй. Цуь гафарин гатфарикай мехъер кӀвалин ахъа-рак хьуй квез. Мехъерар мубарак хьуй. Азиз дустар, къе икӀ я чи тӀалабун: мехъерзавай кьве жегьил гьич садрахъни квачиз табун. Куьмек хьурай даим диде-бубадиз, герек хьурай, дирек хьурай хайи элдиз, убадиз, гьакӀни диде-бубадиз. Азиз дустар, ингье мад са тӀалабун: яран дидени яран буба ян тагана садани, кьве кьилени сад хьурай. Мехъерзавай жегьилар гьар нянихъ чӀехи диде-бубад къвалав ацӀай къулав кӀватӀ хьурай. Азиз дустар, лугьуз тостар, бокалар яхъ гъилера, мехъер хьурай, мел хьурай, несилар хел-хел хьурай, няметни энгел хьурай цуь виридан кӀвалера. Чи камарин чиг ацӀукьай чуьк хьтин, са кукупӀдин навари зун чуькьуьзва. КӀанивилин алугнавай рикӀ хьтин, са харудан крари зун рекьизва. Вуч хъсан тир а таватдиз аманаз, виш амалдив алакьзава дамар кьаз. Таза тупӀу мур хадай хьиз и рикӀ хаз, цӀукӀ илисна пих акъудна хъфизва. Са харудан крари зун рекьизва. Акун фагъир, вилер суьгьуьр, кӀакӀар гьел. Аламатдив вердишарна зун вичел. Юкъуз дарих, йифиз кӀаних рикӀ цӀигел, юзахьунни и чандиз цӀай чкӀизва. И харудан куьлари зун рекьизва. Амай чара, Фагьум муаллим, амай чара яргъайла килигин. Са макьамдиз иер гафар илигин. Ярдин рикӀиз шиир хьана илифин, белки, белки ахпа салам гайила кикӀидач. И харудан куьлари зун рекьидач. Эйваз муаллимдин шиир тир, Эйваз муаллимдин. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабурди чпивай зи къастариз, хийир-дуьа, исан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алакьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач, дуьньядикай ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьдин арада, гила хилвет хажалатдин къурада. Дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гьам гьижран я лагь дустариз. Бенде амач, гьал гьикӀ ятӀа жузадай, дердерикай хабар кьуна ракъадай. Фукъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуван я лагь дустариз. Эхир нефес жезва лагь мукьвара, Етим Эмин амач лугьуз фукъара, квез жириди са ван я лагь дустариз. Жи межлисда жи чӀугвар Магьмуд Челебован хтул ава, сад лагьай сеферда микьа геж хьана чна мицибуруз виридаз капар ягъана. Зун шаз Сунгай шегьерда уьмуьрзавайди, алай чӀавуз жуван хайи чилел рикӀ алаз зун КцӀар шегьердиз хтанва. За 10 лагьай синифда кӀелзава, КцӀар шегьерда кьуд нумрадин мектебда кӀелзава. ИкӀ лугьун, ма гъвечӀи чӀавалай жуван халкьдин тарихдиз марагъламишда, жуван сихилдай акъатай инсанрин рехъ давамариз кӀанзава заз. Месела, Шериф эфендиди, Нурадин Шерифова, Иззат Шерифова, Магьмуд Челебован рехъ давамариз кӀанда. Квезни за ихьтин мярекат кьиле тухузва лугьуз, пара кьван сагърай лугьузва, куьне ийизвай крар, кӀвалахар жи халкь патал пара чӀехи. Чи мектебдай гада. Чан хва, Магьмуд Челебов гуьндуьз кӀелириз чизвач. ГьакӀ яни? Видад муаллим, гьакӀ тушни? Шумуд кас ава за чузуна. Юкьван яшда авайбур, ахпа жегьилар я абур, чузуна гьикьван катана. Ваъ лагьана, яд лагьана за, ам Бакирдиз чӀехи хьанвайди я, Бакир лагьана за художник хьанвайди я, Шарвилидин тӀвар алай поэма кхьенвайди я, ци тӀвар авайди я. Ваъ, чаз четин туш. Ай, сив фена лагьана за. Вай, хотя бы садра хьайитӀани, хтана хуьре гуьруьшди, затӀ авунвач хьи. Гьелел хьурай. Гьелел хьурай, чан хва. Ви телефон кхьензава чаз, заз лазим. Эйваз муаллим, Энжем хъфизвайди я. Авач. Виридаз лагьанва зун къе нагъанал авач зун. Эгер вуна Ясинда ахъа. Ясин, буюр. Нарик лугьузва акъвазда. Весь фердал атана хъфенва. Салам гузва вирида, къенин поэзиядин югъ вири лезги халкьдиз мубаракрай. Пака майдин 20-даз Лезги Няметан, гьа, 492 йисан юбилей я. Лезги Няметни чаз виридаз чизва хьи, гьихьтин чӀалахъ рикӀ хьана, гьихьтин зегьметра, гьихьтин женгера гьатна, акъатна инсанвилер. Акила Измаилан сад лагьай шиир Лезги Няметан экуь руьгьдиз бахшзава. Винел цӀаяр атайтӀани, мурк лагьана цӀранач вун. ЧӀал кхьенвай хур вугана, са кӀам кьулухъ атанач вун. ЧӀал дидедиз тай я лугьуз, КӀанарна чаз дидедин чӀал, диде кьакьан дагъ я лугьуз, кьакьанарна бубадин цал. РикӀей чӀалаз чӀугуна цӀар, туна фена на ви пак тӀвар, вун хайи югъ сувар хьана, чӀалаз атай лувар хьана. Хцивилин сад къелемдин, тунва тӀвар рикӀе халкьдин, тӀвар кьур касди гъизва рагьмет, женгчи шаир Лезги Намет. Садни Лезги Намета вичи кхьенай жедай туш шиир ава. Вичиз рехъ тийирдавай масад рекье тваз жедай туш. КӀан хьуналди кьемкьердавай гьич ренг акахьаз жедай туш. ТахьайтӀа са аял себеб, устӀарди гьич илигич кьеб. Ухшар ятӀан са садаз чеб, уьрдегдикай кьаз жедай туш. Бубайрилай амай гаф я, кар мукьуфдив кьилив ая, кӀарасдикай ракьун пая, къалгъандикай таз жедай туш. Рахадайбур гзаф цавай, яргъал хьана акъваз чавай, чпин гафар шаирривай рикӀин къене таз жедай туш. Ахпа къенин чи межлисдиз сифте яз атанва Завира чаз са шиир лугьурвал я. За адаз, ада автор вуж я, чир лугьудалай эваз ам гила ам санал чир. Заз ван хьанай шиир анжах рикӀел аламач вуж ятӀа. Гзаф лугьурай, лугьуз чна автор. Лап кван Завир. Завир чаз виридаз лап хъсан чизва, чи исятда Сувар ансамблдин, Жигитар ансамблдин регьбер я, исятда ахпа Завир Продакшн лагьана Бакуда мехъерар, межлисар туькӀуьрзавай компаниядин чӀехиди я. Так что йикъарани Шагьдагъдин, Шагьнабатдин. 40 йисан Шагьдагъдин, 30 йисан Шагьнабатдин юбилей межлис туькӀуьрнавайди мукьвара Бакуда. Ахпани фад-фад лезги демер туькӀуьрзава Бакуда. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Буюр, Завир муаллим. Куь вирида чан сагъ хьурай. Къенин юкъуз зун сад лагьай сефердиз къвез, ина чизвайбурни ва чин тийизвайбурни ва пара шад я зун къе. За КцӀара мектеб куьтягьнавайди я, ругуд нумра мектеб. Зун сад лагьай муаллим хьайиди я, муаллима Лемана муаллима, лезги чӀалан. Ахпа зун муаллим хьана Видади Севзиханов. Ва гьада заз, зун ада лезги чӀалан олимпиададиз гьазурайди я КцӀарин къене, за чкайни кьурди. Гьа шиир зун къенин къалди вад лагьай классда авай береда. Къенин къалди зун рикӀел алама, ну, анжах зун рикӀел аламач, ам ник хьанатӀа. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда. Сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Гьар жуьредин четинвилиз давамна, вун я, диде, зун арадал гъайиди. Дидевилин шартӀар вири тамамна, жуьреба-жуьре зиянрикай хуьйиди. Зун рикӀел аламач. Пака чна видео эцигайла, ана ютубда, кӀаникай комментарийда кхьида чаз ам нидида. Гьам бес чир жеда. Гилани инал жи Фаикь муаллимди ва садрани жи межлисда хьанвайди я эвелра, гилани и сеферни мад са сефер хьанва. Мад сад лагьай сефер туш. Фаикь муаллим, гьикӀ аквазва жи межлис? Фаикь муаллим жи Лезги девлет драмтеатрдин директор я, КцӀарин. Хайибуллах ансамблдин регьбер я. Аллагь куьмек хьурай. Дугъриданни, Камал муаллим, пара хъсан межлис я. Гьамиша гила чна кӀвалахар алатӀани, чун чалай еке кӀвалах алай инсанар я, еке агалкьунар авай инсанар я. Гила чун девлет кӀвалах алайди я, чна лезги тӀвар алай театр кьиле тухузва. Гьанани чна еке девлетда физвай сиясетдихъ галаз санал камар ийизвайбур я, чаз виридаз дуьньяда гьахьтин кӀвалахар я. Амма жи рикӀе гьамиша лезгивал, лезгияр лугьуз чна и чӀалал дамахзавайди я, и лезги лугьуз, лезги дидед хъан лугьуз чна гьамиша дамахзавайди я. Гила инал за исятда яб гайила, инал дишегьлийри, жи вахари, жи стхайри инал шиирар лугьузва. И Лезги Нямет жи хуьруьнви я, зунни чехви я. Чна гъвечӀи бередилай Нямет муаллимди тарсар къачуна, чаз тарсар ганвайди я. Лезги Нямет и чехви язва, вири лезгийрин шаир я. Лезги Нямет шиирар кхьиналди гзаф машгьур ятӀани, Лезги Нямет са вахтара жи мектебда, пуд лагьай нумраял мектебда, еке агалкьунар авай, музыкальный абуриз тамашзавай тешкилатчи тир пара хъсан, стадионра еке концертар гуз-гузвай тир, даф ягъазвай тир ада, и Расимни гьада галай тир са вахтара. Чун аялар тир, чна гьада мецелай, Фетуллагь муаллимди хор галаз, ибур жи вилериз акунвайбур я, а шиирар, «Бембецӏ» шиир ада, инсанриз чеб акъатай муг авайди ман, гьада бегенмиш тежедай инсанар авайди, гьабуруз кхьенвай шиирар авайди. И чӀехи я, чна фехирзавайди хьи, чазни жи хуьряйни ихьтин еке агалкьунар авай инсанар акъатнава, пара и чӀехи я, и кӀвалахдал машгьурди я. Вири хуьрера авазвайди, инал кӀелайбур пара дуьз лагьайтӀа, пара яб гудмаз, лап, валлагь, гьакьван регьятдик яб гун жезва. Хсусан Эльшада жи стхади и шиирар лугьудмазди интонациядив, виргуларни галаз икӀарзава, нуктаярни галаз икӀарзава, лап регьят жезва гъавурда кьазан. За Театрдиз къачуз жезвайди ман? Еке агалкьунар ава адаз, и сихил чна адаз галаз суьгьбетарнайди я. Не, и балайри инал алай, и гадади лагьай гафар лагьайла, ам я ман. Ада фикирар, ада лагьай кьве жуьмледа еке ктабар кхьидай кьван гафар ава хьи, ада ахьтин ам жезва. Дугъриданни чаз пара хуш я. Шиирар чна гьердембир чна музыкаяр пара кхьизвайди я, музыкаяр чна са 200 кьван музыкаяр кхьена. За и Лезги Няметан гафаризни кхьенайди я, Забит муаллимдин гафариз пара музыкаяр авайди заз. Яни и поэзияни, им лезги поэзия чаз пара хуш я, гьамиша давамлу я. Эйваз муаллимди лагьайвал, идал тарих алай туш, лезгивал кӀанзавай инсанриз, лезгивал чанда физвай инсанриз поэзия гьа къаллай я, гьадаз тарих авай туш, гьар къузни им чавай чӀалал гъана, чирна, са гъвечӀи аялди са шиир кӀелиз, и лезги гьарфар гьадаз чирайтӀа, гьам вич поэзия я. Лезги мани, лезги шаир кхьенва, лезги гафар кутуна са мани кхьайтӀа, гьам вич поэзия, лезги чӀал чирзава, гьар кӀвалера лезги чӀал, са гаф, лезги кьуьлер, лезги чӀалар, лезги гьарфар, лезги алфавитар чирайла, гафар чирайла, има поэзия. Чухсагъул, пара са ихьтин, лап ихьтин еке севияда, Камран муаллим, и тӀимил аватӀани, и жи вахарилай шиирар виридаз рикӀе физвай гафар, арзуяр ибуру чпин чӀаларалди, цӀараралди инал тамамарзава. Чан сагърай, Фаик муаллим, Аллагь рази хьурай. Къенин суварар квезни мубаракрай. Чаз кӀандай хьи, и суварар тек са чна Марвар литература кӀватӀалди ваъ, гьакӀни КцӀарин медениятдин кӀвали, гьакӀни КцӀарин лезги театрди, гьакӀни КцӀарин музейди, гьакӀни КцӀарин маса идарайрани виринра кьиле тухурай. Тагьсил шуьбеди кьиле тухурай, мектебра кьиле тухурай. Чаз кӀандай хьи, и сувар рикӀивайни халкьдин суварзав элкъуьрай. Лап гьа Яран сувар хьтин, Шарвилидин сувар хьтин, къенин юкъуз авай чаз гьа сив хуьн, Къурбан суварар хьиз, и поэзиядин суварни халкьдин арада гегьенш хьана кӀанзава чаз. Чан сагърай, Фаик муаллим, Аллагь валай рази хьурай. Инал и поэзия, шиир ятӀани, шиирдин винел манини эциг хъувурла, а поэзия мадни хъсан жезва, мадни гегьенш жезва. Видади муаллимдини поэзиядин винел кӀвалахна манияр туькӀуьрзавай инсанрикай сад я. Жи Шагьдагъ ансамблдин регьбер я, и йикъара 40 йисан юбилей чна Бакуда къейднава, Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед гьафте чаз гила гьа юбилей КцӀарани ийиз кӀанзава, эгер ихтияр гайитӀа, майдандал къведай вахтунда чна юбилей ийида лагьана планди галазва. Завай хьайитӀа, са гаф я мад чӀехида, гьам дуьз жеда, къведай вахтунда Аллагьди рехъ гайитӀа чун майдандал къведа жеда. Видади муаллим, буюр, са гаф вунани лагь, эгер рикӀик галатӀа. Къенин юкъуз зун пара шад я хьи, и Марвар межлис атунвай хъсан жезва, къе лап чаз хуш я хьи, патида атана, мегьманар атана, вири атана, абурни чи къе иштиракна. Им са чӀехи ам я, агалкьун я вич. Гьар чин гаф лугьун. Вири алатна, пакагьан югъ фикирна кӀанзава, пака вучна кӀанзава, главное гьам я. Пакагьан югъ фикирна кӀанзава, жегьилар авазва чаз, и кӀвалах давамарда. Къе за пара хуш хьана, жуван гадайриз гафар лагьана, шиирар. ГьакӀ хьайила чӀехи агалкьунар виридаз. Чан сагърай. Аллагь рази хьуй. Вуна и гафар манидал лугьузвайди. И гафар манидал лугьузвайди. Сят иридаз Аллагьди рехъ кӀватӀ хьуй, Булат шадда, 29-даз. Чна гьана рикӀ рашада. Лап хъсан. Жи межлисда Бакуда атана Абир муаллим авайди, ада гаф лугьун тур хъфиз туш, всё равно лугьузвайди чи гаф. Абир муаллим, буюр. Марвар, 80 лагьай межлис. Сад лагьай йикъалай рикӀел алама Эйваз муаллим. Завай хьайитӀа, Марвардин уьмуьр Аламдин уьмуьрдай пара хьана ман. Аллагьдиз шукур. И са къачагъан я ман Марвар. Гьар са инсанди вичин мижез ийизва аниз. ТӀушунар ахпанизда са цӀкӀад акъатзавайди я. Яни хьи, Эйваз муаллимдин поэзия, Вакъиф муаллимдин векъивал, Бести хануман поэзия, элкъуьрунар, ахпанизда Магьиредин манияр, Зерифедин, Бажи хануман бубайрин мисалрал алаз туькӀуьрнавай чӀалар. Ибур вири кӀалкӀана чӀал михьи жез, михьи жез, эжелрикай акъатиз, акъатиз, къенин юкъуз атана акъатнава чун, Аллагьдиз агъзур барам шукур. Гила заз гьа чаз атай мугьманрикай са вад-ругуд касдин тӀварар кьаз кӀанзава. Гьар са тӀвар лагьайла са дуьнья я ман. Дарвин Велибеков. Чаз композитор Мегьамед стха атана. Фируз Беделхтун. История ман. Ярали муаллим. Яралиев. Гуьзел Гасанова атана, чи вичин гъуьлуьн. Раида ханум атана акъатна. Аллагьди. Мазан Шемшир. РикӀел алама, Камран. Ашукь Шемшир. Ашукь Шемшир. Чуьнгуьр, Ашукь. Машаллагь. Жавид Ахмедов. Чак Доня. Жавид Мугра, ханум Ахмед. Жавид Тагьиров. Рустам Пирвердиев. Маиз, Маиз. Камран, жи Марвардиз, журналист, къужаман журналист. Анилла Ордуханова гъуьл. Этибар СтӀуруви. Вичин СтӀурни галаз. Адил Къайыпханов. Своеобразный поэзия авай инсан я ман. Маса кӀвалах шаир. Шагь-шаир вуч тир, шагь. Билал Адилов. Бажиханум Исаева. Рапия вах жи. Рагьмет хьурай вичиз, Зарифа ваха. Гьикьван аярди. Магьире. Бести ханум лагьана за. Бести ханум лезги поэзияда Мари Матье я ман. Жуван говор авай. О, за гьамиша. Да, акцент авай вичин, вичин стиль авай, вичин чӀарар авай, вичин лугьуди форма авай, гьазур хьанвай, гьазур жезва. Ай, сагъ ол. Видади муаллим Севзиханов. Своеобразный инсан я ман. Ам кутаз жезвай туш ибурга. Видади муаллим я ман. Вичин тӀул авай. Вичин формаяр авай. Вичин лугьунар авай. Гагь къвен тийиди, гагь къведи. Атайла, ибратамиз гафар лугьуди. За мицибурун тӀварар кьазвач. Вишералди гьакӀа. И межлисди къенин юкъуз чна дамахзава хьи, за вишералди тӀвар кьазвач мицибурун. Яни има, килиг, Лезги Няметани Забит Ризванован тарсарай акъатайбуру къенин къал давамзава ман. Иман Марвар 100 йис, 200 йис фидайди. И вучиз лагьайтӀа жи чӀал михьзавай, жи чӀал чкадал гъизвай, жи чӀалдин тӀям къалурай, жи чӀалал поэзия авай чӀал вири дуьньядиз чирай са тешкилат я къенин юкъуз. КӀватӀал я къенин юкъуз. Абуру лагьай гафар чизман абуру. Чизва. Заз вуч гафар чизма гьа. Пара ая. Лезгида ам цӀийи шей тир. Женгчивал, миллетпересвал, яни хьи жуван миллет пара кӀан жен, жуван чӀал пара кӀан жен. ГьакӀ хьайила гьада кьве шей лагьанвай куьчедал, зун гьада цуьгъени фена са, ам хьи историк хьиз, лагьана хьи, чаз адалай вилик са Сафи Къамбер лугьуз чаз сурар авайди. И Нежеф хуьруьз аквазва пелел. Гьар Къурбанд сурариз, сив хуьнин сувариз Жи хуьруьнвийри капӀариз фида и сарара. Инал садни фидачир. Мягьтел хьана заз зур Заидин халуди лагьана хьи, Лезги Намет лугьуз акӀана, Сефевийрин Гъембердин къванар я. Чун аялар фена хъайна чна сурар. Оказывается, им дугъриданни къизилбашрин сарар я кьван. Гьам са тарихи факт хьана. Кьвед лагьай тарихи факт ава исятда. Яда лагьана хьи, девлет ава, камил девлет лагьана хьи, Лезги Намет лугьуз акӀана, и Шингъаран тел зиккурат я. Фена гьана къвена, заз хенжелар жагъана, кьегьчӀедин къапар жагъана, христиандин хач алай кур жагъана гьана. Яни рехъ къалурна ма, рехъ лагьана, гел къалурна. ГьакӀ хьайила, Лезги Наметан, амма ирс къенин юкъуз Эчехра амазма. Эчехра тахьуй лезгийрин арада амазма. Гьа Дагъустандани амазма. Виридаз Лезги Намет чида. ГьакӀ хьайила къенин югъ адан, къенин югъ хьуй ман гила пакаман югъ адан. Дидедилай хьайи югъ я, хъсан лагьана майдин юкъуз. ГьакӀ хьайила Аллагьди рагьметрай, руьгь шад хьурай, шаирар рекьизвай туш. Поэзия ама кьван, шиирар ама кьван, гьадакай чӀалар ама кьван уьмуьрзавайбур я. Руьгь шад хьурай. Чан сагърай. Иззатхан муаллимни сифте къалалай Марварда хьанвайди я. Ахпа са арадилай и вацӀ икӀ жезвайди я, ма къвезвани вацӀ вичин гел кьуна. Ахпа яд пара хьи алахьзава, алахьна физ са маса чкадиз гелчиз. Ахпа мад хквен хизан. Так что Иззатхан муаллим алатна фенайтӀа гила мад хтун. Буюр, Иззатхан муаллим, ваз лугьудай гафар аватӀа, лагь. Анжах чан Иззатхан муаллим. Яргъи ийидачни лагьай. Яргъи ийимир. Заз Лезги Няметан поэзия пара кӀан хьанвайди я. Садни ам ахьтин са шаир хьана хьи, лезги чӀал совет вахтунда квадарзавай тир, мад чӀавуз тӀимил халкьар вири цӀуварзавай тир, лезги чӀални квахьзавайбур тир. Мехъерар, демер хьайила, лезги чӀалал гьаваяр къейдзамачир. Маса чӀалал ягъиз кьуьлерда. Гьа чӀавуз лезги чӀал хуьн патахъай гапур хьиз хуракӀан акъвазайди Лезги Нямет хьана. Чна къе Лезги Няметан поэзия, яни 20 лагьай май поэзиядин югъ хьиз, чна ам ийизва, къейдзава. Квез виридаз мубарак хьурай. Са шиир заз кӀелиз кӀанзава. Зи кӀаниди. Кьакьан дагълар, чар булахар, къацу багълар, хам яйлахар, тебиатдин гуьзелвилел ашукь я зун, кӀанидал хьиз, зи кӀаниди, вун я шиир. Гьакъикъатдин женжелвилел мягьтел я эл нашидал хьиз, зи нашиди, вун я шиир. Йифиз-юкъуз аман тагуз, гьар камуна цӀай кьун куз, ви гьиссерин темпелвилел гьужумда за вагьшидал хьиз, зи вагьшиди, вун я шиир, зи нашиди, вун я шиир. Гагь циферихъ чин чуьнуьхиз, гагь йиферив чилер чуьхуьз, дуьнья кьадай рагъ ятӀа гагь, гагь тамариз кӀамар ракъуз, гагь тамариз ядни тагуз, цифер хъвадай дагъ ятӀа гагь. Гагь булахар къужахда кьаз, гагь цаварин чикӀни такӀваз, хам чилера цуьквер цадай, зав рахадай багъ ятӀа гагь. Вун рикӀерин рагъ я, шиир, вун зи кьилин тагъ я, шиир. Гагь мехъерихъ яш жеда вун, гагь ясарин сваш жеда вун, фикирда за вучда вакай. Гагь ракьарин паш жеда вун, гагь пасариз хаш жеда вун, зикирда за вучда вакай. Гагь кӀеме кьаз дуьнья вири, сад авуна кьамни фири, хуш рикӀериз, буш рикӀериз, туьш рикӀериз хаш жеда вун, фикирда за вучда вакай, шукурда за вучда вакай. Гагь са гъвечӀи аял хьана, къвез зи вилик хъверда вуна, валди пара шад жеда зун, гагь са чӀуру хиял хьана, рикӀин къене херда вуна, эхиз тежез пад жеда зун. Гагь чими чин, гагь вили цав, дуьнья вири рахурна зав. Эхирни пак суал хьана, чил вири эзберда вуна, мад сефер азад жеда зун, шад жеда зун, шад жеда зун. Кьакьан дагълар, чар булахар, къацу багълар, хам яйлахар, тарар, тамар, дамар-дамар, серин кӀамар, чуьллер, чамар, тебиатдин гуьзелвилел ашукь я зун кӀанидал хьиз. Зи кӀаниди, вун я шиир, гьакъикъатдин темпелвилел мягьтел я эл нашидал хьиз, зи нашиди, вун я шиир. Гагь ктабар къужахда кьаз, гагь гъилера виртни такьаз, ви гьиссерин женжелвилел гьужумда за вагьшидал хьиз, зи вагьшиди, вун я шиир, Зи нашиди вун я шиир, зи кӀаниди вун я шиир. Им лезги Няметан поэзия. Идаз маса гаф амач. Чан сагърай. Гила за са гаф лугьун хьи, чна журнал ахъайзавай береда, рикӀел аламатӀа, чна Лезги Няметан тӀварунихъ галай премия гузвай тир виридалай хъсан шиир кхьейдаз. Яни шиирдин тема гуз тир чна эвелдамаз, майдин 20-даз, гьада ам авуна, ишти кьилиз гъана, майдин 20-даз гьа премия гуз тир, 200 манат тир чи премия. Чна премия акъвазарнавай са арада, журнал акъвазардай кьулухъ, накь виликай юкъуз нифтӀар духтурди зенг ийизва заз, вичиз лагьана гьа премия туькӀуьр хъийида меслят ава лагьана, къавуртӀа хъсан я лагьана. За лагьана и къе агакьдач, къе, месела, пака, къе, месела, гьа премиядиз гана кӀанзавай югъ я, вучиз лагьайтӀа къе агакь, гила чна икӀ ийин, чна меслят хъувуна, 200 манатдикай нифтӀар духтурди инфляция назарда кьуна 500 манат авурла. Къвед йисуз. Къвед йисуз Аллагьди рехъ гайитӀа 500 манат. Чна Лезги Няметан тӀварунихъ галай виридалай хъсан шиир кхьейдаз премия туькӀуьр хъийизва. Ша чна адал тема хкяна кӀанзава. Тема гьим хьурай шиирдин. Демели, чи адет ихьтинди я ман, ана хьана кӀанзавайди я икьван чӀавалди чап тахьанвай шиир. Яни я фейсбукда, я газетда, я журналда чап тахьана, санани чап тахьанвай шиир хьана кӀанзава, цӀийи шиир хьана кӀанзава. Чна гьа береда сад лагьай сефер чӀалакай авунай, Эйваз муаллим, завай хьайитӀа. Ахпа ва Шарвилидикай авуна сад. Сад муьгьуьббатдикай авуна. Садни кӀанивиликай хьана. Чна икӀ авуна хьи, гьар сеферда, Вакъиф муаллим, гьа Лезги Няметан са шиирдин са цӀарцӀукай башлыкь гана, кьил гана шиирдиз. Я чун цӀаярни кведай и тема, мисал яз, на къегьна флан шиир жедач, жедач. Ша чна икӀ, Эйваз муаллим, ша чна и сефер завай хьайитӀа ихьтин тема хкяна чи. Лезгивал. Вуч я лезгивал тӀвар алаз? Патриотизм я, ну. Ама, вуч я лезгивал? Вуч я лезгивал тӀвар эцигна, ихьтин тема кьуна, чна къенин юкъуз эланзава, демели, инсан эхирдалди шиир агакьарна кӀанзава Алам журналдин электрон почтадиз. Яни и шиир жен лазим я санани чап тахьанвай шиир, я фейсбукда, я ктабда, я газетда, я журналда санани цӀийи шиир жен лазим я. Са ахирдалди вахт авазва шаирриз. Вуч я лезгивал лагьана вирида кхьирай шиирар, вирида ракъурай гьаниз. Ахпа январь, декабрь эхирда чна шиирар вири кӀватӀна санал, ракъурда жюридиз, тӀвар эциг тавун, чна адет гьахьтинди я, тӀвар эциг тавун ракъурзавачир, ва жюриди гьа ни шиир чир тавуна садазни, абуруз халар гузвайди, баллар гузвайди, а жюридик шиир кхьейбур чеб жез туш. Шиир кхьун тавуна абур жезвайди. Яни виридаз ихтияр авазва шиир кхьидай, са чна темани жезва лезгивал, къвед йисузни и береда майдин 20-да чна премия гуда, 500 манат, Лезги Няметан тӀвар. Шахмардан муаллимди чна метро дурнал вахтунда. Рима бахтихъ хчуртӀа премия. Вакъиф муаллим хчурда. Эйваз муаллим. Гила Аллагьди чна хчурда. Белки, жегьил вуна хчурда. Я жаванар, я мектеб хизанри хчурда. Гила Энжемаз гаф гудан? ЧӀукь тавуна гаф гуз чна. Энжем къацу жез, чкӀиви жез къвазва гьана. Чан сагърай. Сад лагьай къе чи поэзиядин югъ я, барка хьурай квез виридаз. Лезги Няметан поэзиядихъ галаз чир-чирвал фаданлай я. Аллагьди виридаз рагьметрай, зуьмресерикай ашикьзавай велед ва патав фад-фад фидайди зун. Эвердайди вичи, аквадай за шиирдал, шииратдал рикӀ алай. Гьамиша лугьузвайди хьи, Лезги Нямет кӀел куьтягь тавунмаз миси шаирар кӀелмир. Сад лагьайди Лезги Нямет я лугьузвайди. Вичин гзаф рикӀ алайди, гьакӀ хьайила гьа гъвечӀи чӀавалай Лезги Няметан шииррин, поэзиядал чир-чир хьайиди я. Къенин юкъуз белки зун инал хьунин себебни Лезги Нямет я. Лезги Няметан цӀарар кӀелна, Лезги Нямет шиир, лезги чӀалал шиир авай чӀал Лезги Нямет авай чир хьанвайди я. Сурани гила миси шаир шиирдал чир-чир хьана зун. Чна Лезги Няметан югъ я къе, Лезги Няметан сувар я. Лезги Няметан кхьена вири темайра кӀелна. Вакъиф муаллимдин элкъуьрнавай шиир азербайжан чӀалални «Чун цӀайрин уьлкведай я». Заз гьа шиир кӀелиз кӀанзава Няметан, куьне ижаза ганитӀа. Чун цӀаяр уьлкведай я. Чун цӀайрикай ийид туш. Чун цӀаяр я, чаз цӀайрикай садрани кичӀе хьайид туш. ТӀебиатди вичин гъилив гьазурнавай гъетер яз, Ширванда цӀай, Шабранда цӀай, Мугъанда цӀай хьана чи, чи несилри азад кьилив гьазурнавай гъетер яз. Аранда цӀай, Агъванда цӀай, Сарванда цӀай хьана чи. Чун цӀаярин уьлкведай я, чун цӀаярик аид туш. Чун цӀаяр я, чаз цӀаярикай садрани кичӀе хьайид туш. ЦӀехуьл, ЦӀада, ЦӀалагургур, ЦӀахур, Яргун, ЦӀалагун. Чи хуьрерин тӀварарни кваз хьайиди я цӀаярикай. Гьар гатфарик, гьар са кимел яран яру цӀаяр кьун адет хьана, чна дагълар михьайди я къаярикай. Амма чаз гъамарикайни кӀусни кичӀе хьайид туш, чун цӀаярин уьлкведай я, чун цӀаярик аид туш. Ругуд юкъуз кӀватӀна бегьер, ругуд юкъуз кӀвалахна, ирид лагьай югъ хьанай чаз суварин югъ, гъвейи йиф. Ругуд юкъуз, йифиз юкъуз хуьрни шегьер алахъна, ирид лагьай йиф хьанай чаз цӀаяр кӀвале хвейи йиф. Ирид йикъан кӀалуб чна гайиди я дуьньядиз, вацран, йисан кӀалуб чна гайиди я дуьньядиз. Фен тӀил, фитӀил, чирагъ, чи рагъ, чи кӀвалин рагъ кьаз фанар. Гьазурайди я чи бубайри къаяриз цӀай гун патал. Ргар чилер, нафтӀад хъуьлер, кьакьан кӀвалер, айванар. Гьазурайди я чи бубайри цӀаяриз цӀай гун патал. Анжах чна садани цӀайни жуван гъенел гъайид туш, чун цӀаярин уьлкведай я, чун цӀаярик аид туш. Шумуд сефер араб, мугъул атайди я чи чилериз, шумуд сефер татар, монгол хтайди я чи чилериз. Кутурди я чна абур чпин рекье цӀаярив, кутурди я чна абур мадни рекье цӀаярив. ЦӀун ранг алай яру партал хьайиди я чи тандал, са чӀавузни ягъидин гъил татуй лугьуз ватандал, са чӀавузни чун масадал гъил хкажна фейид туш, чун цӀаярин уьлкведай я, чун цӀаярик аид туш. ЦӀай Алпанди, цӀай Агъванди, цӀай Шабранди, Мугъанди, цӀай Аранди, цӀай Ширванди, цӀаяр Атрапатанди. Йисаралди кефердани кьибле пата кайиди я, йисаралди чи нафтӀади дуьньядиз экв гайиди я. Мадни чна чарадан чилер кьурди туш цӀаярив, гьич садани мулкар, малар, кӀвалер кур туш цӀаярив. Гилан гьич чаз са элни рикӀин къене кьайид туш, чун цӀаяр я, чаз цӀаярикай кӀусни кичӀе хьайид туш. Закай лезги авурди Лезги Нямет я. Зун биологически, зун буба ЦӀурухтадви ятӀани, Гьажимирзе ятӀани, ну, зун духовный отец лугьуда, духовный буба Лезги Нямет хьанвайди я. ГьикӀ хьанвайла? За мектебда кӀелдай чӀавуз Нямет муаллимдиз, зун пара кӀандай аялди. За и лезги манияр гьадай, мицидалай верна а жуьжелерим ар, мицибур, ихьтинбур физвай хьи. Зани кӀватӀа, зун бубади приёмник къачунва са Харьковда куьгьне чӀавариз, гьана пластинкаяр галаз къачурди я, ида магазинда. Гьана лезги манияр авай. Им где-то 60-е, 65-е годы, икӀ. Гьана а пластинкайриз яб гваз и лезги манияр чна, ибур за жуван рикӀел хвенвайди, гьеле зун музыкант хьанвай тушир там. Ахпа чугъена за чӀагъан къачурдалай кьулухъ заз. Гьа чӀагъандал за гьа манияр башламишна ягъаз, мицидиз, ну, икӀ хьана хьанвайди я. Лезги Нямета заз са гаф лагьайди, лагьана, атана музыкальный школада за кӀвалахзавай береда атана, Къизилюртда гьанра куьтягьна жуван абур, гьа направлениейрив ракъудай техи. Гьабур жуван вахт куьтягьна за музыкальный школа КцӀариз хтайди. Инани Лезги Нямет прямо зи патав къведайди. Мектебдиз къвезвайди я, чӀугун тун дуьз синифдиз къведайди. За гила авай жуван шагирд, аял затӀ куьтягьна дерс ахъайна, ацукьна чна ихтилатардайди. Гьа береда лагьайди. Чан хва, лагьана, ви дамарда авайди, лагьана, лезги иви я. И лезги иви лагьайди, за икьван чӀавал заз и лезги, мицид заз ихьтин фаркъ авай туш ман, какая разница тир ман. Ви дамарда авайди лезги иви я лагьана, ам садавайни дегишар жезвай туш лагьана. Ви иви иви я лагьана. Гьам гьикьван на вуч авуртӀани, катӀукай вуч катӀани хьурла, анжах иви амукьзавайди лагьана, дуьз лагьана, ада вич вичиз къваз хьана, иви вич вичиз къваз хьана, яни рекьидалди ман. Им лагьана иви лагьана. Ви дамарда авайди лезги иви я лагьана. Так что им рикӀелай акъудмир лагьана. Гьи чӀалал рахайтӀани, гьи чӀалал авуртӀани лагьана, иви иви я лагьана. И гафари за пара ихьтин ам авурди, таъсир авурди. Гьадалай сура за лугьузвайди хьи, закай лезги авуна ман. Аллагьди регьметрай зи муаллимдиз, зи духовный отецдиз, духовный буба лугьузвайди, руьгьдин буба. Хьурай. Заз и шикилар я. Позитив нотдал къенин межлис куьтягьиз кӀанзава, са шикиларни ягъун къейдзава чна. За гила са кьве гаф и Алам ТВ-диз лугьун хьи. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна къенин гунуг идалди акьалтӀарзава. За чахъ галаз гьар сеферда хьиз, и сефердани шад крарин, хуш кӀвалахрин суракьдал чара жез кӀанзава. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай. Сагъ. Сагърай чун вири. Ша са шикил ягъун.